Tapi gue bisa apa? Bang Rohmat maunya gue berterima kasih dengan cara gue ngikutin semua perintah dia, Vi. Ah, Dik, Dik. Lu tuh manusia bebas. Lu merdeka. Jadi nggak ada orang yang berhak ngatur-ngatur hidup lu. Kalau gue perhatiin lu hidup lu kayaknya gelisah banget. Lompat sono, lompat sini. Udah kayak kacang direbus di panci. Lompat-lompatan, gelutuk-gelutuk. Udah, kalau nggak mau gue kasih tahu mah. Bu, sana. Dek, ngapunten loh. Tidak apa-apa. Oh, emosi ini dhuwur, Ibu. Hati saya sudah halus, sudah saya kosok pakai batu apung, halus banget. Pak, bener-bener ya. Udah aki-aki, masih aja genit. Masuk! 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 Kagak boleh bini meleng, Bapak. Tuh mata, cari kesempatan. Ya udah kalau gitu saya pulang dulu ya Bu Ani. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih ya, Iya, Biba. mari Bu Ani. Iya. Mbak Biba, Mbak Biba. Iya Bule. Kenapa? Pamanmu kapan pulang dari luar kota? Paman sih belum ngasih kabar kapan dia pulang. Emangnya kenapa Bule? Ya enggak apa-apa. Cuman bule itu kangen aja. Ya udah kalau gitu saya permisi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mbak Biba. Apa? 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 Oh, nantangin, nantangin, nantangin. Kebiasaan. Orang kok kayak belut mau dipancing. Nongol dikit doang, terus mendelep lagi. Kirain berani. Pasti sebentar lagi Pak Yusuf bakalan datang, terus bawa cincin buat saya. Cincin di jari manis. Kenapa? Nggak punya jari manis ya? Oh ya ampun, jarinya jempol semua. Apa? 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 Jari saya jempol semua juga enggak apa-apa. Yang penting jari situ telunjuk semua. Jadi kalau suwi tetap saya yang menang. Tak tungguin sampai pagi. Mumpung jadwal marah saya masih kosong. Apa? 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 Dik, maaf nih ya, gue pengen nanya sesuatu sama lu. Lu sama Rohmat, gimana ceritanya bisa deket begitu? Padahal spesialisasi lu sama si Rohmat kan beda kan? Panjang ceritanya, Vi. Jadi waktu itu Rohmat nyelamatin gue pas gue mau dipukulin sama semua penumpang yang ada di dalam KRL. Oh, jadi ini masalah lu berhutang budi sama dia? Dunia kita kan emang kayak gitu, Vi. Kita? Gua dulu sama sekarang beda, keles, bro. Ya. Gue juga maunya kayak lu, Vi. Berubah. Ninggalin semua masa lalu gue, Vi. Tapi gue bisa apa? Bang Rohmat maunya gue berterima kasih dengan cara gue ngikutin semua perintah dia, Vi. Ah, Dik, Dik. Lu tuh manusia bebas. Lu merdeka. Jadi nggak ada orang yang berhak ngatur-ngatur hidup lu. Bismillah, Dik. Kalau lu mau berubah, gua dan teman-teman gua bakal bantuin lu. Allah lagi manggil lu lewat gua dan teman-teman gua. Supaya lu kembali ke jalan yang benar. Intinya sih lu jangan sia-siain. Ini tuh hidayah, ada di depan mata lu. Tinggal lu jemput. Karena pilihannya cuma dua, bro. Antara surga sama neraka. Tapi gue berharap ya, karena gue kekeh banget deketin lu, supaya apa? Supaya lu, gua, teman-teman gua, dan kalau perlu semua orang bisa kita sama-sama masuk surga. Ya. Amin dong. Amin. Emangnya apa nih, Vi? Kok amin? Ya, amin itu adalah ketika kita dengar kata-kata yang baik, apalagi itu doa. Ya kita jawab dengan amin. Karena Allah dengar, ya kan? Allah dengar dan mengabulkan permohonan kita. Itu tujuannya. Ya. Amin. Ya, Vi, amin. Kagak ngabarin gue semalam. Diki nggak ada di kosannya, Bang. Kemana dia? Nggak tahu. Lapaknya aja masih tutup. Ikut gue. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Untung, ini kopinya. Iya. Bang Bondan, ini kopinya. Makasih, Ri. Sama-sama, Bang. Bang, ikutin tuh. Meski. Iya, Bang. Iya, Bang. Kamu ikut Untung. Ayo. Oh, iya, Bang. Bang, Sari pamit ke warung, Iya, Ri. Bang. Assalamualaikum. Alafu ya Habibi. Anak. Apa? Apa? Anak. Telepon Bang Avoy. Gitu amat lu. Dan. Assalamualaikum, Dan. Waalaikumsalam, Bang Apoy. Maaf. Rohmat dan Koreng sedang menuju Genjing. Rohmat ke sini. Hah? Untung dan Boski sudah saya suruh mengikutin. Oke. Oke. Makasih Bang Apoy. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa cengir-cengir? Hah? Lu demen ya? Di sini ada ribut-ribut. Ah, lah, nggak mungkin lah. Jangan suuzon sama Ana. Ana nggak suka ribut-ribut. Ana cinta kedamaian, Bang Apoy. Ayo bana udah gunung. Ya udah lo, sekarang pasar makmur sekarang. Ya. Ana langsung ke pasar makmur ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan sampai ada ribut-ribut ya Allah. Mat. Lu ikutin gua. Lu mau ngapain? Bukan urusan lu. Mat! Lu tunggu giliran, Tung. Ada jatahnya masing-masing. Sabar, Tung. Sabar. Ayo. Ayo. Makanya sering-sering kemari. Tam, ikut gue. Ikut. Yuk. Marah, Ayo buru-buru. Deki! Mana Deki?